Mahalayani phungo bike bai berainairokno kasunani thangwi kisasuk siklarok bai chopropjakha Lefunga thanani khoroksa police officer. Aboni bagwi paithago a siklano romwi thanao twlangwi thangkha police. Patimung swrangsal phungo Lefunga thanani Photiksora Naka Point laharo. Patimungno twi Lefunga thanani OC Sahadev Das saka, helmet kwrwi tei khoroktham khe bike chaloknairokno kasunani bagwi swrangsal aichukni simino Photiksora Naka Point lamao vehicle checking o achukmani Lefunga thanani police rok. Kasujakha helmet kwrwi tei khoroktham khe bike chaloknairokno hwnwi. মহালয়ার দিন সকাল সকাল early morning, অর্থাৎ 3টা 4টার থেকে শুরু হয় বাইক, হেলমেট ছাড়া দুজন তিনজন এই অবাধে চলতে থাকে। তার পরিপ্রেক্ষিতে আমরাও আজকে মানে মহালয়ার দিন হিসাবে সকাল 3:30টা থেকে মানে bike random checking শুরু করি। হ্যাঁ, অনেকগুলি বাইক সিজ করি এবং অনেকগুলি হেলমেট ছিল না, তাদের বিরুদ্ধে আমরা আমাদের MV act rules অনুসারে যে করার, তা কেস রেজিস্টার করি। তারপরে যেগুলি, অনেকগুলি ফাইনও। Abo hai kheno police ni samungno kasumani bagwi Uday Bhumik mungwi khoroksa siklano kasukha hwnwi saka police. Bureau Report, Chini Khorang. Osa mwtaini kha kaham tei hambai. Osa jora kha kupulung tongthokmung bai baksa. Painai mari kiching songno naithothok khe chithiwi tisana bagwi Ma Kunjusri Jewellers tubui phaikha rangchakni kanmanini saka alaida offer. Gram thwgwi rangchako khoknwi jora khaiklaimung. Joto rangchakni kanmanini making charge o 25% khaiklaimung. Obono karwi lakh kaisani paimungo tongnai alaida sokat. Obo bai paiyakhu norokni bagwi ruphaini kanmanwi o making charge o 100% khaiklaimung tongnai. O offer norok mannai October talni salnwi salni simi 14 sal jora. Tamo uansugwi tong tei ta lerdi, tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjusri Jewellery ni phalnogo. Ma Kunjusri Jewellers, Champaknagar Hati, koktuk number 7005658734 tei kaisa number 7005317588.